lokal. Idol Joanne, please come in. Baligiti panakaysayang Kati Environment Month culminating program kan Family Day, iti Provincial Environment and Natural Resources kalpasana tiya nagbibinulig nga aktibidades. Dito ay anay parangarang dagiti nagduma kalikaguman ti opisina babaen ti dedikasyon apan ng konserba ken panakasustenerate aglawlaw karaman ti panagabibinulig dagiti nagduduma nga ahensya ti gobyerno ken non-government organizations. Presente ti Karasi Upland Agroforest Association Incorporated, Northwestern University Incorporated Center for Biodiversity Conservation, Restoration, Ecology, and Environment Concerns, Bureau for Protection Ilocos Norte, ken iti Philippine National Police Provincial Office Ilocos Norte. Dagiti ket dagiti nabigbig nga daan ti dakkel nga kem iti baligi apan nakagunod ti opisina kadagiti tarigagayda nang nangruna ti panaka-implementar ti nagduduma a programa. Karaman dito ay dagiti aktibidad ken dagiti proyekto. Malaksi ti panakataripato iti aglawlaw at topiko ket natalyaw met ti balance a lifestyle kalpasan ti panagazumba dagiti empleyado ket inawagan da daytoy ti Zumba Likasan. Naangay pa iti sangkabasit nga sports fest ken addamet ti panakabigbig dagiti nangabak karaman ti panakaipaay ti sertifikasyon ken pamadayaw kadagiti nakipagpartisipar. Babayan kada ito yung aktibidad ket mamulagatan ti work-life balance tapnon madaan ti physical ken mental health ken para iti sangsang kamay sa a greener and healthier environment. Kadwa iti 99.5 by from Lawag, Idol John Nigustin, Tatak, RMN.